Sob manu ke swagat kuri ase Nagaland TV te. Sob manu laga awaz. To aji moikhan ete kotha kobole thakia tu Executive Engineer Dimapur Electrical Division, Y Akito Sema logote ahina ase. Aji la case tu moikhan etu Sandish Munisa 2-3 din age te murise. Tai electric post ekta te kam kuri thakia te. Etu la news karne moikhan sir lo ahina ase. Tai ke hudi lobo. Welcome, sir. Yeah, thank you. Sir, moi kobo mon jai thakia tu, apni khan ke hudibo mon jai thakia tu, tai on duty murise tu, sir, Sandish Munisa tu. To tai karne department aru government para compensation eku dine ase na nai, kile mane he died on duty. Normally, enika ase, for field workers, we have kept the provision of risk allowance. Kile koile, ek bar para enika compensation ki ki naparibo enika hoa para every month te risk allowance koi kena etu di thake. Etu ase. To ija moi hudibo mon jai thakia tu etu first time ekla nohoi. Last year bi Duncan te bi same case. It happened duibar tinbar hoise. To lineman khan jaina etu light buna time te tu phone kuri dina office te light kati de to. Enga kurne kam kure. To hoile bi kote ba communication gap tu kote ba ola ase? Who is responsible for that? This time laga case tu, it was not a communication gap. Life te enika ase, moi laga fateful din ahile somewhere something goes wrong. Sandish, itu manu tu senior lineman ase de, is on the verge of retirement, which means tai kam najane enika type nohoi tu. Hoile bi when you are in a particular field, enika confidence bi ahi jai, mon bi dangor hoi jai. To this time, tai tu hoile utu KV Chao colony itu khan laga lineman ase tu. Tai ekla kam kuri thakise tu. Tai laga eku exact incident time te manu kun bi thaka nai. He was alone. Hoile bi on our inspection, we came to a conclusion like, kam tu choto thakise tu. Itu mane tai load shedding thaka time te line nakati kena phat phat kuri kena nami jabo na ki, itu hisab pra shutdown naloi kena uthi jaise. Itu te hi conclusion ase. Acha, tai khobor dia nai, tai itu uthi ne itu kam kura time te. Hoi, itu means control room te bi shutdown naloi kena thakise. Hoile bi tai mura time enika ki ki incident sa tu load shedding period te thakise tu. To itu kile moi koi ase, ami khan nije senior hoi ja ki koa tu ekta confidence level nohoile bi habit hoi ja pra bhoi kha bi olop komti hoi jai na ki, enika bi there's a tendency to develop such habits. To itu pra tai kam choto ase, shutdown noloi na load shedding time te phat kuri kena kuri lobo na ki, enika time te hi accident hoise, itu te hi bhabna kuri ase de. To moi sir icha hudibo mon jai thakia tu, itu, this is not the first time, age te koi dia nishina, duibar tinbar hoi ase. To apni khan la department pra enika nohobo karne kiba ekta step lui na ase na nai, apni khan kiba ekta itu this time after the incident, because this is not the first incident, bishi bar bi hoina ase. To ekta apni khan bhal step ekta lobole bhabna ase na kinga ase? Na, ase, itu khan to ami khan time to time we also spread the awareness. Aru even with our linemen khan ki ki laga bi ami khan bi training bi, we have linemen training center. To ek bar pra bishi naparle bi notun manu aha khan ke bi training bi diye. Plus tai khan la safety nimite apni khan itu kuribi, utu kuribi, itu khan to ami khan bi instruction bi diye. Nadia nohoi. Hoile bi, in spite of all this, this time nisina ami laga assumption tu confidently plus time save kuribo ki ki hoa time ne, kunba time ne tara tari kura time pra enika accident log pa he ase, enika bhabi ase. Apni khan time nathakile, apni aina ami khan lo Nagaland TV lo kotha koi dia karne bishi thanks di ase, sir. Aru enka alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Nagaland TV. Moi Aram Achumi with camera person Joa Chinglung for NLTV.